Naparpuri tubunguan ni Borsa mengatasi nababan boru bere sa Jabodetabek. Asa pinasahama tu o penguluan nababan boru si Mamora didampingi ka pengurus. Dongan hamu ka pengurus nami. Ramahita tujolon. Napasahaton ima punguan ni Marpaung sa Jabodetabek dohot sa Indonesia upasahatami ma tuna tua-tua nami Profesor Doktor Mangasi Alion Marpaung doho boru ni Rajai boru Panjaitan. Sudah mahita pengurus ni Jabodetabek doho Marpaung si Indonesia lau mendongani amatta profesori pasahaton ulos. Jo wakai natta tong inatta soripada boru tong doho sa gupersipait rak mahita. Dongani amu amatta ketua amatta alboin rak mahita. Baru pemberi ini dia dulu. Jadi sudah mahita tabereng torot inasida amang borutta sudah mahita mangudurhon amatta profesori dohot inang boru Panjaitan rak mahita tadongani ma profesori do inat tasori pada rok mahita saluhutna. Ayo, jong mahita. Beta, ayo. Ayo, kita dongani. Beta, sama mahita. Beta, kita jong. Jadi, moliate. Dihita, sudah kok parang ni Raja Marpaung. Dot paniara, tujulok kita. So, mahita, beta. Sa tulus tu amang boruta namaba. Tu punguan na, nasida. Jolo mahita, jolo. Sama boru siya. Jadi buah amang boru nga merasa diamu siapa mu ate ima dihamu amang boru nami Raja Nababan isok kami sian hula-hula muna Marpaung di hari nauli di bulan Narengganon ima namar punguhita di hari naulion di parnako ni matani arion ima marpikas mai na boru nami gabi parumai muna anak muna gabi helanami ilas nirohata ditong di sadarion podo dengan ulauta tabaen alani gogomuna mai dos nirohamuna hamu amang boru nami nababan songoni nak dihami hula-hula Marpaung jadi sudah do hamu lo senami alai ano kesehatan na tu pengurusima ay pengurus akasi loja-loja don basa di pasu-pasu tuha ma liliam maka gogo tu hamu asaboy hita mo se pangulawanak ka na lobisano godang maka boru Marpaung nauli jadi saya boy ma kamu anak kemuna anak muna nababan tok tu boru Marpaung asaboy hita mo se di bagasan nalas ni roha markas tulano jadi di son pasaton nami ma ulus nahapal ulus nalas asalas-las ma roha muna tu julanon lau mangiring-iring ak kapinoparta ulus si gajang rapu asal las gajang matong murmuna aka pairing-iring aka yana kota tujuluanon Tuhan mana masuk-masuk studina jadi Tuhanmu permusit nami baik kamu sonak malalai do pia mangende hunang timbo bek kamu Sudero di desa Nawaru di Ikanita
raja ni hula-hula nami punguan Raja Marpaung napasahat ton ulos nagajang tuhami raja ni pamurumu raja na baban sahak matang yang munai tulang tuhami saluhuna asa dapot somaidok ina tua-tua ti komai giring-gir bulungai rata-rata hatana uli hatana dinggan na pinasa muna raja nami napasahut temma mata na martua di bata oras matula so ni mari kita paparin yo puta borsa mata sina baban molo tu kami pihasatan ni ulos tahun sudero kita paparin yo puta na dapot ulos tarlu mobi pasu-pasu siatang yang raja ni ula-ulata horas mari kita saluhuna Horas.